lista de antes de ir. Estira la pata. ¿Sabes la lista de cosas que hacer antes de ir? Estiras la pata, coges pulverizado con especialidad. Número 22. Coger un sándwich que contenga todos los sándwiches. Empieza el P-A-D-J-P-E-T-S-A-S-P-C-B-E. Esto es crema de cacahuete, atún, carne asada, jamón, pavo, ensalada de pollo, cheddar, salsa americana y suiza. Con lechuga y tomate. El último artículo en mi